Tere, armas rahvas. Ütleme nii, et ega vist fantaasiavaesemat kohta automaksust rääkimiseks kui auto. Väga nagu olla ei saagi. Kui kooliõpetaja hakkab maksma automaksu, siis tõenäoliselt ei maksa ta enam kodulaenu, nii et minu aadress ongi Hyundai Terrakan, väljalaske aasta 2002. Ei, ja peab tunnistama, kõige soojem ei ole. Ja veel peab tunnistama, et ei usu ma selle automaksu tulemisse. Rail Baltica tulekusse ka ei usu. Rail Baltica panin ma nimeks selle aastasele varsale ja automaksu teemal kirjutasin Postimehe tellimusel augustikuus, nii et võiks ju arvata, et nüüd kui kohe on hingede aeg ja november, et siis on kõik juba lahenenud. Teate väga hästi, et on läinud meie 22 sõjaga maailmas pilt veel kirjumaks, kaasa arvatud Eesti valitsus. Maksuuendused ja muu võrklaevandamine, kus juures ausalt üks õnnetu rahandusminister, kui käsutäitja ei ole kõigi nende imetegude taga. Meie tekst, millega me kohe alustame tööd, ongi tehtud õppematerjaliks see sama Postimehe jaoks kirjutatud arvamuslugu. Olen täies veendumuses, et inimesele ükskõik kas tema omandab eesti keelt selle jaoks, et teha lõpukirjand, või tema omandab eesti keelt selleks, et olla väärikas Eesti Vabariigi kodanik muust rahvusest. Igal juhul kõige paremini õpetab alati praktiline keel. See teema, mis kõiki puudutab, see kõnepruuk, mis on erinev sotsiaalmeedias ja ka kampades räägitavast. Minu teksti puhul on juhtunud täpselt see, mis ikka. No võt, see juhtus. Ei midagi uut siin päikesel. Ehk siis pane kirja vahemärgid, ühenda liitsõnad ja kirjuta oma seisukoht Eesti riigi hetke seisust kogu selle maksufarsi kontekstis. Nii siis, auto maksa haak, kingitus kõige nõrgemale. Murutar on juba pealkirja sees teinud mõned trikid. Esiteks automaks on üks sõna, teiseks maksahaak on üks sõna. Üks on siis takside kalõmmi tähenduses ja teine on siseorgani mõttes. Ja need on oma vahel kokku seotud, ehk siis automaksa haak, kõik kolm sõna kokku. Nüüd me asetame siia vahele mõttekriipsu. Me väsi kordamast, mõttekriips on kõige turvalisem kirjavahemärk, mis tuleb kasutusse siis, kui liigenduskoht lauses on koma küsimise kohast mõnevõrra pikem hingamispaus. Ja teiseks tuleb ta, kallis sõber, kasutusse siis, kui sa ei ole kindel, kas koma või ei koma. Mõttekriipsuga ei saa midagi valesti minna, nii siis mõttekriips kingitus kõige nõrgemale. Küllap mäletate banal heal stagna ajal, kust on pärit minu põlvkond ja tegelikult mõned noorematki põlvkonnad veel, oli erakordselt armas multa. See just multfilm, kus nutvat jänest näinud lõvi kinkis ise ennast
jänesele kingituse karbi sees. Meil on kõik tagurpidi. See, kes on kõige nõrgem, sellele kõige rohkem liiga tehakse. See, kellest oleneb riigi ja rahvuse edasikestmine, seda kõige rohkem surutakse ja kidutatakse. Karmidel aegadel, koma, mis on Eesti maailmas, kirjanik vigurdab, Eestimaa ja maailm lähevad kõik kolmekesi kokku, kolme sõna ühend, Eesti maailmas olnud maailma loomisest, see on samuti termin, kõik kolm sõna kokku, maailma loomisest saadik, koma, tehakse alati haiget kõige õrnematele. Naised, koma, lapsed, koma, noored, koma, maapered ning kodu, ning nii kodu, sidekriips, kui metsloomad kokku. Ehk siis koduloomad ja metsloomad, kui on ära jäänud sõna üks osa, siis on kodu, sidekriips, metsloomad ja konstruktsioonis nii kui ka, nii kodu kui metsloomad, me koma äika sutta. Saavad pihta kollektiivse Putini pommidega. Kuna siin ei ole jutuks nimi, vaid diagnoos, siis tema on meil väikese tähega. Ning meie oma parlamendi eelnõudega kokku. Liitsõnade poolitamisel on üks absoluutselt kindel palve. Me poolitame liitsõnu ainult sõnade vahelt. Muidu tuleb soust ja sigrimigri. Et mitte öelda ämbritega meie endi maksumaksja raha eest. Maksumaksja on kindlalt kokku. Ja kui te väga tahate, siis võib maksumaksja raha olla ka koos. Aga enamasti on ta meil laiali laotatud nii elus kui õige keele reeglite järgi. Automaks. Üks sõna, maksuliik, rullub maksa haagina kokku just nende poole koma, kes massiivse ustava töö, tööloomana, tööloom, üks sõna, külades, sidekriipstaludes majandada koma, lapsi ja materjale, läbi hangede koju tööle, nende vahel on sidekriips, kooli sidekriips ka liigutada ei saa. Ehk siis auto on meil massiivne ustav tööloom, kokkuseloom. Külades, taludes vahel sidekriips ja siis koju tööle kooli, seal vahel samuti teeme sellise rongi, et on sidekriipsud vahel. Ala pealkiri ajalehe loos vajalik kirjandis absoluutselt ei ole vaja. Ei tohi. Nii siis ajalehe loos essees traktaadis tere tulemast kirjutama pahe pealkirja laastavate lolluste laviin. Meie tähelepanu üks sõna on sihiliku infomüra ja pseudoprobleemidega kokku. Pseudoprobleemid, piihustatud selles saadik koma, kui oli vaja varjata tõsiasja, fakt ehk tõsiasi, üks sõna, koma, et tahab peaaegu alati koma. Tõsiasja, koma, et valimislubadustest, üks sõna, lubaduste liik. Valimislubadustest enamus olid juba eos teostamatud. Ekraanid pihustavad meid samasooliste üks sõna abielude ja sooneutraalsuse kokku. Farsiga samal ajal koma, kui planeet on saastamise, laastamise, seal vahel on sidekriips ja selle kui ees on sellepärast koma, et see on ajalist tingimuslik kui. Kui planeet on saastamise laastamise käes agoonias, koma, mida näitavad äärmuslikud kliimakataklüsmid,
kliimakataklüsmi kirjoitamme pigem kokku. Ei ole kriminaalkuritegu lahkujatega, aga siiski pigem kokku. Igal mandril. Viskame nalja, koma, et edaspidi kokku on meil sooneutraalne üks sõna sünnitavate isikute päev, emade päeva üks sõna ning menstrueerivate kodanike päev, naiste päeva üks sõna asemel, koma, samal ajal visatakse meid ennast reaalselt arutu armutu siia sinna tipid täpid seal vahel on side kriips. Arutu armutu automaksu kokku suunas, millega meie rahvajuhid on jah jutumärkide sees, sest see on minu suhtumise näitaja, et nad rahvajuhid on. Ometi tegelevad Urmas Reinsalu FB postitus, lühend Facebook täpselt nii välja näeb punktepale. Ja varsti meil tasuta Facebooki ka enam ei ole, olete ilmselt märganud. Urmas Reinsalu Facebooki postitus jõudis minu ja Kuusiku Talli emand Stellani. Eesti rahvusringhääliku lühend ERR suured tähed ilma punktideta. Õhtuste aga Aktuaalne kaamera, niimoodi just lühendamegi. Uudistega rööbiti siis, koma, kui ta tuli oma absoluutselt emasele märavarsale. Märavars, üks sõna, see on tütarlapse nimetus, kui tema juhtub olema hobune. Märavars. Mineraale tooma, milleniumi alguse. Millennium, märgake palun kahe ennuga. Alguse maasturid, mõtte kriips. Mul tubli terrakan, koma, talkastiga Farmer Ford, jälle mõtte kriips. Kuulasid meid südamesalu värava taga, koma, koonud kõrvuti. Kui me pealause sisse istutatud kiilu ühest otsast eraldame mõtte kriipsuga, siis me jääme endale truuks. Ja teises otsas on samuti mõtte kriips. Kui komaga piirame siis selle kiilukese, siis on komad. Kui on mõtte kriipsu kasuks otsustatud, siis on mõlemas otsas mõtte kriips. Minu eakas, teenekas, maastur on muide tüdruk. Siin sees ma istungi. Saime Kuusiku Talli emandaga teada, koma, et meie eakad maainimese üks sõna masinad saavad maksuks kaela üle 600 euro. Meil on maal majapidamised üks sõna. Tema käib linnas apteekrina, koma, mina teisel pool Raplat. Kooliõpetajana tööl. Kooliõpetaja on sellepärast üks sõna, et see on õpetaja laiendatud kutse nimetus, kui oleks lahus, siis õpetaks õpetaja kooli. Veame oma tublide tööautodega üks sõna, sööta ja toitu, koma, materjale ja vahendeid, koma, mida majapidamised, kõik kolm sõna kokku, maa majapidamistes kasutatakse. Automaks, üks sõna, sunnib uusi autosid ostma. Mõtte kriips, me ei ole selleks võimelised, koma, mul on niigi kodulaen üks sõna oma soodu üks sõna tõusva intressiga. Loomulikult meeldiks mulle. Tudikas pistikhübriid üks sõna, koma, mõnisada kokku eurot liisingut kuus, koma, mis ta on siis? Muuseas pistikhübriid ja eeldab sarnaselt tavalise naftaautoga ikkagi hooldust
õlisid, õlivahetusi. Nii et kui juba, siis ilmselt ikkagi jõuluvanapäeval on too mulle täis elektriline auto, Tesla või midagi. Nali. Ma sain just oma terrakaaniga ülevaatusest läbi. Paneme aasta aega veel. Ja üldse tuleb elada praeguses maailmas üks päev korraga. Ei tea, ju kas sa homme hommikul pälvid õnne üldse üles tõusta või Hamas või Kreml või. Uima ei või. Nii on. Soovitatakse bussi või jalgrattaga. Jälgrättega üks sõna. Sõita. Koma. Heina rullide. Üks sõna. Rulliliik. Koma. Kaera kottide. Üks sõna. Sisu järgi. Koti eri liik. Heina rullide. Kaera kottide. Koma. Ehitusmaterjalidega. Üks sõna. Aina muutuvast sobimatust sõidugraafikust. Üks sõna. Sõltudes. Mingist liba rohepöördest, kõik kolm sõna kokku, liba rohepööre. Ärge tulge meile, koma, kes me teame siin iga taime nime sidekriips ja nägupidi kokku rääkima. No tütre tööpäevad lõpevad Raplas kell 9 ja kell 10 õhtul. Viimane buss. Ehkki me elame 5 kilomeetrit Raplast Märjama poole ainult. Viimane buss tuleb kell 7. Nüüd kujutage ette, et murutarid tahavad minna kinno teatrisse kontserdile. Või siis tahavad töölt koju ühiskondliku transportiga. Ahoi, võrklaev, meie siin oma erivajadustega. Rohelised südamekeeled. Südamekeeled üks sõna. Südamesalu kokku, see on minu kodu nimi, konteiner kodu, üks sõna, null tarbimisest, sinna vahele me paneme sidekriipsu, siis on null tarbimine üks sõna, on praegu puudu veel oma elekter, koma, ootame Nord Solari meestega Priia, koma, Küsk, koma, Kredex vastavate meetmete avanemist. Avanesid. Lisanud. Selle pärast, et tegemist oli maaelu mitmekesistamise meetmega. Kuivõrd minu põhitegevus ei ole põllumajandus, mul on ainult mõned hobused ja tühine 8 hektarit Eestimaad hooldada, siis mina ei saanud väikese paneele. Ma saan nad teisiti. Kreedo. Ur. Ära iial ütle, ei iial, mõtte kriips, kui pandeemia altveskis mu kultuurikeskuse kokku sulges, koma, oletasin, koma, et projekti põhine, nagu märkate, selle me kirjutame kokku selle toreda omadussõna, võite nimisõna, siin kohas on ta omadussõna, eluperiood, üks sõna, lõppes, seoses maakoolide, üks sõna, jõudu kõigile, kes veel vastu peavad. Kui ma lähen mõne aasta pärast näiteks välja teenitud pensionile, teen mina oma koju, kogukonna kooli, ma luban. Väga tahan seda teha. Jah, nii on. Seoses maakoolide sulgemisega tahan peagi siia oma kooli avada, koma, mitte linnakoolide üks sõna külge uusi moodulklasse üks sõna koma, vaid siia olemasolevatesse üks sõna hoonetesse ja või nende vahele istutame sidekriipsu ja või konteineritesse tuleb uue aja kogukonna koole kokku kõik kolm sõna kogukonna koolid rajada koma. Et jätkuks elu maal ja maal. Oo, saad aru, miks on ju, on üks maal. Suure tähega planeet on veel. Loobusin suveks kavandatud keelekümbluslaagritest, kõik kolm sõna kokku need keelekümbluslaagrid. Koma, et kirjutada raamatuid ja õppematerjale, üks sõna,
ning sügiseks mitte läbi põleda. Põua, koma, ikalduse. Heinahinnad. Heinahinnad üks sõna sundisid siiski. Emajõe üks sõna. Keeltekooli kokku rüpes uusi. Kiievi vürstiriigi. Vürstiriigid on meil üks sõna. Kiievi vürstiriigi tütarde gruppe võtma. Ja õpetasin suvi otsa tulijatele eesti keelt. Mind taastab sidekriips, maandab sidekriips, õnnestab. Ehk siis taastab, maandab, õnnestab pinnase ja haljastuse haldamine ning ehitab loovus stiilis. Naine õmbleb maja. Kui me paneme nüüd sellele stiilile nimetuse, siis me paneme talle ümber jutumärgid. Stiil naine õmbleb maja. See on mu ka tulevase raamatu pealkiri Ent kummatigi. Tuletan meelde, eesti keeles ainsa keelena on jutumärgid alguses all ja lõpus üleval. Kõigis teistes keeltes on nad üleval, meil on algus all. Naine õmbleb maja. Töömehi üks sõna, meesteliik. Nendeks töödeks meil siin külades ei ole ega tule. Ega ees ei ole koma, rabas. Ja ning ega või nende ette koma ei käi. Meie maa sool, koma, teadlikud intelligentid veel oleme. Õpetajad on küll tänulikud mulluse palgatõusu. Üks sõna eest 15% miinusmaksud. Tõnis Lukase kuulsusrikas üks sõna juhtimisel, koma. Ent inflatsioon oli samas 25%. Kristina Kallas lubab uueks aastaks 3000 eurot, võeti siis 3000 eurost. Siin on meil siis vahel sidekriips õpetajate palka, koma. Aga toidu, koma, sööda, koma, teenuste ja nii edasi, ilma punktita on eesti keeles lühendid. Ja nii edasi, hinnad panevad ju paaristõugetega. Varsti on lumi maas, suusad hooaeg, teate küll paaristõuked. Üks sõna, paaristõugetega eest ära. Kultuuri tarbimine. Kultuuri tarbimise me kirjutame kokku. Järgneb mõtteriips, teater, koma, kino, koma, kontserdid, mõtteriips käib tänavuste heinakaera toidu hindade juures. Nüüd me teeme rongi. Me teeme rongi niimoodi, et on heinasidekriips, kaerasidekriips, toidu hindade kogu juures. Nagu pisike räpane saladus. Koma enda eestki seda priiskamist varjates. Minu sugustel üks sõna, riigiteenritel üks sõna, mitte millegi pealt rohkem kokku hoida ei ole. Järgmine vahepealkiri, koolipreili üks sõna, talupoja kokku, mõistus, selline tore paradoks kukkus välja, et preilil on poja mõistus. Puppu, kooli preili talupoja mõistus. Riigil oleks küll mõistlikke lahendeid meie ja enese kui rahvuskehandi, üks sõna see rahvuskehand ja selle kui ees ei ole sellepärast koma, et see on võrdlev kui. Enese kui rahvuskehandi esindaja veel ja veel ja veel pitsitamise asemel. Ilus laul on see veel ja veel ja veel. Marko Matvere ja Liisi Kaikson ja mulle meeldib kirjutada pisikesi parafraase lauludest oma tekstide sisse, et panna inimese kuklada haavaikse kammertooninas meloodia tiksuma nukralt. Veel ja veel ja veel pitsitamise asemel.
Kolibreili, üks sõna. Talupoja, üks sõna. Mõistus. Talupoja mõistus veel eriti teretulnud kombel. Kirjutame kokku kõik kolm sõna. Mõttekriips, näe lausa kaks, mitte neutraalset. Soo sõna, üks sõna. Ses väljendis mõttekriips käsib esiteks saja tuhandene, üks sõna. Ametnike armee, üks sõna. Kokku tõmmata ja päriselt tööle saata. Oma holistilisest. Holistiline, see on siis terviklik, ihu hing. Holistilisest kogemusest tean. Siia me paneme kooloni, sest järgmine lause osa selgitab, mida väidab esimene pool liitlausest. Nii siis, oma kogemusest tean, koolon. Füüsiline töö tuulutab ja teeb õnnelikuks. Teiseks tuleb inimeste ja teiste loomade kollitamine nuripalu polügooniga lõpetada. Nagu te näete, kui me paneme sõna sees ühe tähe sulgudesse, on võimalik seda sõna lugeda kahte moodi, nii nursipalu kui nuripalu. Ja võrreldes augustiga, kui see tekst algselt kirjutatud sai, on läinud pilt veelgi kohutavamaks nursipalus. Üliäge loogika. Kui me ei taha sõda, siis valmistume sõjaks. Uah, see on äge. Ikkumjantari. Las lätlasele, lätlastele tuleb Baltikumi suurim polügoon. Sellepärast on Baltikum väikese tähega, et ta on siin omadussõna väärtuses. Baltikumi suurem polügoon ja meil on Ruhnu suure tähega saar. Kolmandaks on viimne võimalus peatada Fail Baltika õõvastav ogarus. Seda hinnangulist väikeste tähtedega kirjutatavad tuletist kasutatakse meie kandis päris palju. Ma siin elan keset neid viadukte, mille alt peaks just kui see monster hakkama läbi sõitma. Samas, kuna praegu väga hoolega renoveeritakse olemasolevad raudteed ja taskuilluminaadid on oma taskud juba täis toppinud, tundub mulle isiklikult, et Baltikat ei tule. Lugigi mu huultelt. Me siin Raplamaal. Raplamaa on kokku. Oleme monsterviaduktidesse. Monsterviadukt kokku. Üks sõna. Hüpersummade kokku. Laristamise keskel. Ning teame võõrsilt sii. Ning teame. Mõttekriits. Võõrsed siia veetud ehitusmaterjalid kokku. Koma, millega läbi rabade Maarjamaa üks sõna. See Maarjamaa, teate küll, Tõnismägi palve, looja, koma, hoia, Maarjamaad, suure tähega, hüüumärk. Millega läbi rabade Maarjamaa üks sõna pooleks giljotineeritakse, koma. Lõikavad lisaks sadade kodude tulevikule läbi hindamatud ürgsed veesooned. Üks sõna, koma. Mis järel, üks sõna see, mis järel, on rahvajuhid rabatud, koma, et oleme veetud ja rabatud. Best ballot without swamps, you know. Neljas. Talupoja mõistuslik, kolm sõna kokku, talupoja mõistuslik, kokkutõmbamise kokku, koht on ladviku palgad. Need ju jälle tõusevad, olete kuulnud, jah? Ventse Remos. Kolm punkti. Ladviku palgad, laastavate lolluste laviini vallandanud, riigikoguja, üks sõna. Palk, olgu kaks keskmist, koma,
ministri omaa 3 keskmist palkka. Sarnaselt meiega ärgu olgu eliitil ka loendamatuid. Side kriips jälgimatuid, loendamatu jälgimatu erisoodustus, see on ka üks sõna. Loendamatuid sidekriips, jälgimatuid erisoodustusi, üks sõna oleme just saanud siin lähipäeval, päevil jälle imetleda. Õpetaja peab sõidupäevikut, kui ta riigi teenistuja portaali esitab aruande oma isikliku auto kasutamise kohta. Seda eeldusel, et ta on vähemalt 20 kilometrit koolist eemal, mina olen, ja talle kompensatakse see siiski osaliselt, siis õpetaja kirjutab kilometrit pealt oma sõidud, kuhu, miks, mis päeval, kella aega ei ole vaja. Ja otse loomulikult on seal riigiteenistuja portaalis õpetajal sel juhul arvel tema autotehniline pass ja on teada, et see auto sööb diislit. Nii et see, mis meie valitud organitel on võimalik, see meil valijatel võimalik ei ole. Aga samas ma olen juba tänulik, et ma ei ela 1 kilomeeter lähemal kui 20 kilomeetrit, siis ma kütaksin oma raha eest koolis tööl käia. No nii, me jõudsime nüüd siis kuhu. Aja, ladviku palgad ja erisoodustused üks sõna. Erisoodustusi, lisatasusid üks sõna, kompensatsioone. Mõttekriips, sõidko jalgrattaga üks sõna Narvast Toompeale, nagu meile automüksu kokku. See on naljatlev tuletis sõna, automüks. Automüksu ette valmistades soovitavad. Maksurünne, üks sõna, meiesuguste kokku. Vastu on otsene teade. Koolon. Ei ole vaja maal elada, luua ega arendada. Üldse ei ole vaja Eestis elada. Okei, siis, saime vihjest aru. Nii või. Abram viis oma rahva vastavalt Jumalaga suure tähega, sest jutuks on kõige väheline. Looja, creator. Jumalaga sõlmitud lepingule tõotatud maale. Ma ei teadnud augustis, mis seal tõotatud maal oktoobris juhtub. Sipsteri-jopsteri. Ning tema naine Saara sünnitas üleloomulikult üks sõna, eakana poja. Kati Saara. Mina on Jeesuse ema, neitsi Maaria, ning armsama apostel Maaria Magdalena nimesse pühitsetud maale, ehk siis Maariate maale, kinkinud praeguseks 12 järglast. Küll neid sünnib veel ja veel ja veel. Olen koos sinuga ja sinuga. Ja sinuga, tihased auto peaaegu nina peal, sinuga ja sinuga ja sinuga, valinud riigikogu, kes on läbi usi emmi. Sa tearu küll, punktid pannakse sel juhul, kui peate silmas ebatsensuursed sõna, aga olete liialt soliidne, et seda välja kirjutada. Peale selle igasugune ropendamine ja ka slang ja inglise keele toorlaenud ja venekeelsed ka kirjapildis võimenduvad see, mis kõnes ei olegi nii väga hull, kirjapildis on palju rämedam, nii et
dot, dot, dot. Läbi ussi emmi koalitsiooni moodustanud. Toompealt piinlikult impotentseid öölaulupidusid. Öölaulupeod on üks sõna korraldades aina sõgedamaid seadusi ja määrusi alla veeretanud. No nii, kas meil siin mõni koma jäi äkki vahele? Ma vaatan kohe üle. Olen koos sinuga ja sinuga ja sinuga valinud Riigikogu koma, kes on läbi uusi emmi koalitsiooni moodustanud koma. Näe, oligi üks koma veel. Toompealt piinlikult impotentseid öölaulupidusid korraldades aina sõgedamaid seadusi ja määrusi alla veeretanud. Jahe on. Ma siiski loodan saada oma kodulainu, automaksu, selle ja sellega hakkama püsida Eestis ülisuure koormusega õpetajana, sest peale minu varsti vist siin kandis õpetajaid ei ole, aga mina olen. Kohtumiseni järgmise teema juures, mille me võtame jällegi algosadeks keeleliselt ja kirjutame tekstiks sisuliselt. Ja nüüd jõudu, kallis õpilane, armas kolleeg, oma teksti kirjutama teemal automaksahaak. Kohtumiseni, kallis.